Good morning, comrades. Today is Monday, June 17, 2024. Dis na Comrade Yimisa Tolu Conteh. Una no se a nɔ kin mek audio back to back. Bɔt a nid fɔ mek dis audio bikɔs na intelligence we a gɛt we very, very important. Not only for the people of Sierra Leone fɔ no dis, bɔt Dr. Samura Kamara ɛn Chericoco, dɛn nid fɔ no dis. Ɛn a kin easily convey dis mɛsej na prayvet. Bɔt di rizin mek a nɔ du am privately, a disayd fɔ du am publicly, because the people of Sierra Leone, dɛn nid fɔ no dis and stand as a witness fɔ mi fɔ se wɛn a gɛt dis intelligence, a bin pas am. Na wi APC ɔ the people of Sierra Leone nɔ du what is right. Ladies and gentlemen, comrades, people of this country, Sierra Leone, yu no, dis SLPP of Maada Bio na a very, very dangerous guy. Una ɔl recall we i dɔn tɔk se i nɔ de ɛva hand over pawa to di APC. He meant it. And then also, dɛn de go wit di notion fɔ se APC, di ol APC of Pa Sheki, bin dɔn rul fɔ 30 years. So dis kayn we i kam so, Maada Bio de kɔnvins ɛvribɔdi fɔ se dɛn fɔ ol pawa fɔ 30 years, dɛn nɔ fɔ hand over to APC. A lɛk i gɛt fɔ result into war. So wetin i du? In traybal mɛn dɛm, di wan dɛn we i trɔst, dɛn go na Poro Bush na Kenema. Na de dɛn go tek oath, alliance to am. So una we na Poro pipul dɛm, una no se a lɛk naw dɛn put nɛf na dɛn ed, na dɛn nɛk, dɛn nɔ go tɔk. According to mi source, Mohamed Konneh nɔto ivin rɔn dis ilɛkshɔn. Na in nem nɔmɔ dɛn put bifo, bikɔs i nɔ bin gɛt no intelligence pan ilɛkshɔn biznɛs. Na Edmond Alpha, we na bin electoral commissioner ɔnda Nfa Ali, na in du ɛvritin behind the scene, ivin to di rush conclusion fɔ anawns dis rizɔlt so. This is why Konneh de fɛn am difikɔlt fɔ rilis di disaggregated ripɔt, bikɔs i nɔ gɛt am. Edmond Alpha, na in gɛt am. Edmond Alpha na di tribalist, na in kam wit di aydia fɔ dɛn go tek oath na Poro Bush. So ɛvritin we dɛn de du so, na in accordance to wetin i want. And then we Konneh in tam dɔn, na in Maada Bio plan fɔ apɔynt as di nɛks NEC official. So in biliv se in radical. So na in fɔ kɛri naw di prosɛs fɔ di nɛks 10 years. Ɛn wetin Maada Bio dɔn du? Di ed ɔf wi sikyɔriti dɛm, di polis, di soja, di ONS, dɛnsɛf dɔn go tek oath na Poro Bush de, na di sem ples na Kenema. So dɛn ɔl nɔ gɛt fɔ bitre bɔt Maada Bio. Bifo i gi yu apɔyntmɛnt, na dat i de fos yu fɔ du. Dis go lid wi, we wi si Ben Kaifala, na in bin go sav as a NEC commissioner na di Bar Association ilɛkshɔn. Insɛf sɛf na wan pat.